তো হেই গাইস, ওয়েলকাম টু মাই নিউ আনাদার ব্লগ। তো তে আমি সকলো পুরা যাবল রেডি পকা মাটি। তো ইয়া পুরা সাত আলু ললো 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 ললো। তো তে ইয়া পুরা ডিকিট ভরাবা লাগবে, ডিকিট পুরা একদম ডিকিট রক্ষ হয়েছে। ই তো তোমরা বান্দর ইয়া বুট, তো এই কারণে ফুললি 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 ডিকি ফুললি। তো এইটি ইয়া থই দিম। তো ইয়া পুরা সকলো যা যোগাড় ইয়া থোয়া আছে ডিকিখনত। তো ই রক্ষ হয়েছিল ডিকির, নাহলে বান্দর সান্দর নেই না। তো এতিয়া আমি পুরা মেপ চেপ লগাই কিনে পুরা গৈ আছো। তো বগামাটি লগে ইয়াৰ পৰা প্রায় ওয়ার এক ঘন্টা বাইশ মিনিট দেখা আছে। তো আর গাড়ির স্পীড আছে 56-55 কিলোমিটার স্পীডর আছে। তো ইয়া 16 কিলোমিটার টু পায় এটা টুপুরেশ্বর, মানে আমি বা এটা গুড়েশ্বর পার হয়ে আইলো। তো ইয়া ড্রাইভার আবার ভিন্ডো পিন্ধছে। গুড়েশ্বর আইভালো, এয়া ট্রেনও আইভালো। তো ইয়াত অলপ রখিব লগা হল, ট্রেনখন যাক, যাওয়ার পিছত যাব লাগবে। এয়া গুড়েশ্বর টাউন এখন পিছফালে। এয়া বাবুয়ে টুপনি গলে, বাবুয়ে রখি রাখি। তো এয়া ট্রেনখন যাক, তারপিছত যাব লাগিব ট্রেনখন পার হয়ে কিনে। এতিয়া এই সিঙরা আনিবলৈ গৈছে। এয়া সিঙরা লৈ আলো। তো দিয়া গাইব খাব লাগিব, ভোক লাগা আনিছিল। মানে এই সুধা পাতে আহিছিল না, অলপ মানে চাহ আহিছিল আৰু একো খোৱাই নাই। তো মানে চিংৰা কেইটামান ললো খাব লাগিব। চিংৰা ললো মানে সেইকাৰণে অলপ ভোক লগা নাছিল অলপ, সেইকাৰণে। তো বাবু আহি আহিব লাগত। বাবু টোপনি কিয় মাৰিছিলা তুমি, পুৰা ভাগৰ লাগিছিল নেকি? গাড়ীত বহি বহি এয়া কি কিনিলা? ডেইৰী মিল্ক। তো গ্লাছখন উঠাই দিয়া। তো আৰু প্ৰায় কিমান টাইম আছে এই চাওঁ চাওঁ চাওঁ। আৰু এই 42 মিনিট দেখাই আছে আৰু 28 কিলোমিটাৰ দেখাই আছে। তো ইয়া পাম আৰু যাই থাকিলে বেছি দিন নাই আৰু 28 কিলোমিটাৰ আছে। তো প্ৰায় আধাকৈ বেছি আহিলোঁ আৰু। চাহ খাব অলপ ৰখিলোঁ, মানে চিংৰা কেইটাৰ চাহ অলপ খাইলোঁ, অলপ মানে অলপ ভোক লগা নাছে সেইকাৰণে। এতিয়া সকলোৱে পুৰা নামিলে ৰাস্তাৰ কাষতে আৰু পিকনিক আজি আমাৰ। সেইটো খোলা খোলা। তো ইয়াক গাই তেনেকৈ পুৰা চাহ পুৰা বাকী দিয়া আছে পুৰা গিলাচত। তো ইয়াৰ চিংৰা খাই যেনে এই কি কবি, এই ইয়াত মানে অলপ রিসিভ এখন লব লাগিব বোলে। এই গেটখন মানে রিসিভ লব গৈছে ভিন্দুয়ে, এই তাত রিসিভ লব গৈছে। এই যিটো গেটটো বনাই আছে তাত, তো রিসিভখন লোৱাৰ পিছত এই এয়া বগামাটি আপোনালোকে পাহাৰ দেখিছে কি জানি? এয়া পাহাৰ এনেকুৱা অলপ গ'লে পুৰা প্লেচটো পাই যাম, পাবলৈ ধৰি লওক আৰু। এয়া পুৰা পিছেৰে পাহাৰ, এয়া আটা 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 ভাত দিব লাগিব তাতে, পুৰা যাই পুৰা পোৱাৰ লগে লগে পুৰা আটে এনেকুৱা এটা আটা ভাত দিম না, কি ক'ব আৰু। জাষ্ট আহি পালো পুৰা প্লেস বগামাটি, কেনেকুৱা লাগিছে? ভাল লাগিছে, মজা মজা মজা। কেনেকুৱা ভাই? দে অলপ সাৰ বোলে বগৰী গছ, বগৰী গছ, বগৰী গছ, বগৰী গছ, বগৰী গছ। ইয়াত মানে বগামাটি মানে কি পুৰা বগৰী গছৰে বিখ্যাত, পুৰা বিখ্যাত পাই পুৰা বগৰী বগৰী। অ বগৰী লাগিছে না, কেঁচা কেঁচা হৈছে মানে বগৰী, কেঁচা কেঁচা হৈছে, সৰু সৰু হৈছে। তো বগৰী মানে ডাঙৰ হ'ব হোৱা নাই না। এতিয়া বলক আমি এতিয়া পুৰা পিকনিক প্লেচ গৈ আছোঁ আৰু তাৰ পৰা পানী লগাই খেলিব লাগিব। পুৰা কাপোৰ চাপোৰ একদম লৈ আছোঁ, মানে পুৰা মুখ চাউ চাউ লৈ আছোঁ, দেখিছেনে? মুখ চাউ চাউ লৈ আছোঁ, সৰু পুৰা বেগত পুৰা একদম কাপোৰ চাপোৰ গোটেই একদম লৈ আছোঁ। চাহ এটাও লৈছোঁ তাত খাবলৈকে, পুৰা তাত গা চাহ দেখিলে চাহ এটা খাব লাগিব না, তেতিয়া পুৰা আনিছিলোঁ লাগিব। তো এয়া হ'ল
kok agak mati. Kini kok lagi sih? Oke, mudah mudah sok bisa ekspis mudah. Ekspis kau ada kau ada. Kamu kau video doh. Maka. Iya, aku nak ambil kau. Aku nak. Apa suara kau sing Aigol? Kau cia cuman kau parah lagi bawah. Kurang minta selalu kita balui. Pas time. Kurang kau wata kau sing parah lagi bawah. Anil itu sayun na he sayun tu kulle kibat monsoon tu pura prokullo prokullo kul prokullo lagi je monsoon. Tapi pisalnya pura sari file pahar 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 sari file. Tu cia normal crossing tu par. Ibu ada asal crossing pam asal. Aromah. Eh kill lagi. Eh kill juga loh sih. Cia mana mahalan lagi yang halan sih boga mati. Boga mati mana boga hilir. Aku tahu mah itu hari paling jika lau. Tindo feeling kan ay. Feeling ekdom happy. Oru? Bohut happy. Bohut happy. Tu aga pura basic pura orang India ka. Kita bagai sandal kita guta lu ke pura yak mana lu loga lu orang India. Ibar ya palu pura asal. Tu itu kak waktu na. Tu coba pura pani. Ya tu bay. Pura muksa sura gal lah tu muksa pura uti jago uti ya. Tak ada cinta pura muksa lekar gal yang kedua. Ya pai gol pura asal pura Thai. Pura nijora. So ya, hol boga mati par, upur bawa plastik kondo jore parpur hol, boga mati. So ya, dah hitanai pura boga, pani sok na pani, ay babu kill mal sayi ya, kill. Ya pura gal, bawa lagi pura goram lagi sen pura boga mati pura thana nala gay, itu goram pura tu kena ya, gal bawa pura pur ya boga. Tu dia tak kam korami pas mana breakfast tu koylo tarbisa deh pura gal bawa. Jadi pura bol ban jual bawa punya, pani itu kau utalo jual bawa tuh hekaran. Pas breakfast tu koylo tarbisa gal bawa lagi bawa. Jadi pura hana mana breakfast tu orang tu itu koylo kolam sot. Kalau bol sol hollo tarbisa lalu kasar bawa lagi. Pira lagi. Pira kita pira nanti ya. Pira hana bersila bawa. Ada kita tu orang tu orang tu kita hana. Tu ya pas itu hollo tarbisa bol ban jual bawa. Jadi hana so break tu mana hal tu ya. Ada lagi bising. Gua bau tu. Kalau pura hair sa, iya. Babu ki hair sa. Puni. Puni. Terus semua mami kalau pura hair lagi ni, ya rizal pura hatpen, hatpen mari pura. Gentis gentis mari semua boleh jalan. Lihat foto tak cili orang khas tarbi sok. Kau dah bawa mak video pura mission gadwa. Kasar dalam tu komplit dalam tu, ngapa lagi kak kapur, pulau zam, mau kaji kan kalau lagi? Mana lagi? Pilih pertama, nampak disman saya, pilih pertama mati lagi. Gan sok sukan kan? Tiap bolok mana tap kapas sebut pulau, lagi kak kapas sebut tu, tiap mana parah, nol perjata je Buddha mandir, Buddha mandir, nol Buddha jaya, murtia tak saya tu dangor, tu hece sebelah gua super. Tu ya babu. Porus eh, sekarang ni ke sini bawa kembali bawa pura parah tu peralat tu sebelok. Abu parah mana? Nuru, puri bikin ni sih
ada rasta apa? Ada rasta ucoi ini, ini tuh ucoi stop terus ya. Berapa nih lu? Tuh ya rasta sok, boi goli. Aro asa ada. Tuh ya yoda, ini pura fagol lagi sebelah sore. Tuh energi lagi, boi energi jago lu pura. Tuh ya, palu zast. Tuh ya, lo pun kok kantor ada hadiah buat jual mandi gitu, aro. Amal apa nak kalau future dia hadir apa upper upper kini kau dah hi, boga macam future tu, saya lock future. Tu ya sah pura, ekor sah putana, par pura je megot lagi saya, ame ekor kahai kahai ni kau je kau je, pura megot lagu lagi saya megot deh sana. Hei, agam pura kahai ni kau je kau je. Agam pura lupa boar, lupa boar, hei, hei, ekor deh sana pura megot lagi saya, hei megot upper deh kau je, kau deh sana view. Bab, bab. Aro, ini falor pura dah develop. Uff, kikwa maru. Ini falor pura sauk. Ayah, ini kanol. Gua bawa macam pahari kan. Aro, ini falor juga sih. Betul no pahari. Ya, pramana kau dah napa bawa pahari ya pura. Jadi kau aro, ini tu nizara bagus sih. Ini ke nizara bagus. Aami je gaju silo. Tato, ini gaju silo. Pura thar polis aje. Tato gaju silo. Tuh, bhai. Agak laksi. Tuh. Pagal laksi? Ya, pagal laksi. Babur pagal laksi? Oh, pagal maru muri gel mur. Oh. Perahu tiap bolak butuh mandi tu lebih dahaja pun aku. Hari apa rasa aku? Eh, bagaimana ti piknik pelisor lebih tu? Oh, mana? Eh, sah kan ike? Iya. Perahu bilak sah ke? Piknik pelis bilak tolak. Tu ya, ibu lo. Tu itu sah. Lebih butuh dari bermandi murti. Tu itu sah. Iya. Di sini, tu itu aku dari bar muti. Tu itu siapa itu? Bateri. Tu itu siapa? Dari bar muti. Apa nak lekok? Kita view dia harus silo, amar pisah le. Ya silo, ekdom pura. Ya pahar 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 itu tu lelaki jera bagus sih. Di sini, eh kita mana? Kita juga tak gasa di sini. Eh ya view sok. Robo-robo paling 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 dia hasil. Ya, future ya betul. Bye bye dulu. Bye bye di bawah sana. Kita bye bye di bawah lagi baru. Kita gawal guna tolak. Tujuan nak lap fok lagi sih. Tujuan lunch tu koi baru lunch. Lap ingat kau mil lunch. Lunch tu koi baru lagi baru. Pulau orang makan sih. Tujuan tadi rakyat kini lap sejajar kini. Zaman orang. Tuh apa kini kau lagi sih? Kalau lagi sih. Special future saya ni kini kau lagi sih. Kalau lagi sih. Aji ayu muda lagi sih kalau ayu. Kalau ayu. Aiyah sakit. Ekte amal hatu di mana sih boria ulu. Bap break dom. Tuaya tolong gue kira dah hasil arah nomor tu nanda haru. Tuaya tak pernah ilu, hampir pura tempah balik. Jadi tuaya tu nanti tapi semua terparik ini jad boleh kena kembali. Tuaya tak kerja ni saja sah. Kerja nak pura ni kena jad kalau buat dia. Kukar sukar sur. Kalau boleh kena kerja kalsenya. Bukan sudah hukar? Oh, lupa laksi ni pura. Par buat tu jom buk jom agunuk ke dugu ni kisah pura par buat tu. Tuaya pura kalau khawa dulu ya. Indeu kena kerja sih. Boleh. Kalau luar sih pura mangkal sih. Jadi mall itu tuaya tak ada khawa lagi. Hai kini ada khawa lagi tadi. Babu, kene kau lagi sih? Tua. Masa na? Pura fokus sih, pura par. Jadi sekarang na? Par, par, fokus lagi sih. Indo apa ni mustahil? Ya, apa ni sih? Tua dia, tahu tak? Kau kena? Kau lagi ya? Tua halu kami. Tua besi halu lagi baru mungkin kita jual orang na. Tua dia kami bogor di kosong, bye bye lagi boh. Mana kami cek perut kosu? Babu, kene kau lagi sih? Bukan macam lagi kene? Masa lagi sih. Masa lagi sih na? Koru kene kau lagi sih? Aku ada pindah sah. Indo, kena kau experience. Ini boleh mula, mesti jawab orang itu. Especially itu guard, wajib guard. Wajib style jual lagi sih. Apa kalau punya guard, sebelumnya punya style juga boleh lagi sih. Tu dia. Bye bye, aja tu pernah. Aja blog tu pernah. Tapi kalau blog tu saya kena, aja blog tu saya kena. Kena kalau komen kau jangan baru. Jadi video tu paling jadi like, share, kau di bawah. Jadi channel tu tunggu di sini. Terus channel tu subscribe kau di bawah. Terima kasih for watching. Bye bye, tata. Aku dah mix blog lagi lupa.